Avtonomiyanın yaşayannarında tezdä olacek kolaylık parasız devlet dilini üürenmää. Bu aslıya çıkacek avtonomiya başkanın hem Moldova devletin universitetin başının annaşmalarına görä. Üüretim merkezi Komradın liţeyindä açılacek. Neredä bizim uşaklar hem bizim üüredicilär üüreneceklär lafetmää rumın dilindä. Ne için bu iş bizä deyni lääzım? Biz yaşêêrız bu devlettä, da biz pek isteeriz bizim çocuklar, bizim insannar, bizim üüredicilär serbest lafetsinnär devlet dilindä. Üüretmenin kalitesindän çok işlär çekiler, sayêr avtonomiya başkanı İrina Vlah. Dolay kuvetlär küçük iştän çekederlär, üüretim erini açêrlar. Var umut, ani o bu yıl başlayacek çalışmaa. Буквально этой осенью мы разговаривали с государственным башканом у нас в университете. В этой встрече участвовал и посол Румынии в Республике Молдова господин Цуркану. Geçti güz biz başkannan annaştık bizim universitettä. O zaman o adadı, ani bulacek er devlet dilini üürenmää deyni. Benim bakışıma görä, islää merkez. Sanêrım, ani kısa zamanda ilk çıkışları da görecez. Его локации, так и с точки зрения будущего реализовывается множество проектов, поэтому, я думаю, на протяжении короткого промежутка времени мы уже увидим и реальные результаты. Şindiki zaman iki taraf koşullar için lafederlär, hem nicä üüretim proţesi kurulacek. Lääzım çalışalım ölä, ani herbir insan, kim isteer üürenmää, lääzım bilsin, nereyi lääzım gitmää, da ne lääzım yapmaa burada o için, da biz ispolkomda düşündük çalışmaa barabar devlet universitetinin, da görersiniz, ani biz kurduk bir plan, biz düşündük açmaa bu ţentru, da sanêrım, ani çok küçük vakıtta, zamanda biz bu soruşları çözecez. Çok dilleri bilärkän, kişinin önündä türlü kolaylıklar açılêrlar, nışannadı Komrattakı Dmitriy Mavrodi teoretik liţeyin başı Maksim Bolgar. Это уникальный проект. Во-первых, это из-за того, что будет открыто в учебном заведении, то есть это всегда будут. Bu tek proekt. Üüretim kurumunda herzaman te onnar, kim isteer devlet dilini üürenmää, geleceklär. Bizä taa kolay bölä olacek devlet üüsek kurumnarında üürenmää. Интегрироваться в национальное наше общество, находить партнёров и даже поступать в вузы республики. Eer bu ideya aslıya çıkarsa, ozaman Gagauziyada devlet dilini üüredän parasız merkez açılacek. Marina Topal, Mariya Statova, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.